Bonjour à toutes et à tous, voici le tutoriel de la chanson Un été 42. Alors, c'est une chanson extraite de la bande originale Summer 42 de Robert Mulligan en 1971. Alors, la chanson en anglais est Summer Knows, en français c'est Un été 42, paroles de Jean Dréjac. Musique de Michel Legrand, bien entendu. Donc, c'est une version personnalisée, transposée, avec des réductions harmoniques simplifiées pour que ce soit très simple pour que vous puissiez chanter en vous accompagnant. C'est le principe de ma chaîne, hein, Piano Vox Vade Mecum. C'est un Vade Mecum pour réaliser voilà, son propre plaisir. Voilà. Alors, c'est très visuel et didactique. Alors, je vous propose, j'allais dire, que nous passions à l'introduction. Alors, nous allons travailler la mineure pour commencer. Donc, vous connaissez vos notes, do, ré, mi, fa, sol, la. Alors, en mode mineur, n'est-ce pas? Vous pouvez doubler la basse, j'enlève les doigts pour que vous voyez bien, pour la rendre plus profonde. Tonal, 1, 2, 3, 4, 5. On utilise 1, 3, 5. En effet, la gamme de la mineure est la relative mineure de Do majeur. Voilà. Mais vous avez un petit guide harmonique que vous pouvez trouver sur ma chaîne. Vraiment une petite initiation de base pour comprendre vraiment toutes ces choses. Bien que j'essaye de tout vous expliquer en détail, il serait bon toutefois, voilà, si vous en avez envie, d'aller jeter un coup d'œil. La mineure, voilà. Ensuite, si mineur. On ne bouge pas sa basse. Ici, à la main gauche, toujours là. Alors, gamme de si. 1, 2, 3. Tierce majeure, mineur, quinte. Nous avons un si mineur, n'est-ce pas? Ensuite, on monte sur do. On ne bouge toujours pas sa basse, n'est-ce pas? Ré. Gamme de ré. Tonale, tierce, quinte. Et on revient sur do, sur si mineur et sur la mineure. Alors, je vous ai fait la mélodie, vous avez le guide hein, pour vous référer, j'allais dire, à ce tutoriel. Je ne vous fais pas la mélodie parce que peut-être que vous trouvez ça peut-être trop rébarbatif, vous voulez peut-être seulement chanter, voilà, et jouer, c'est la vocation de la chaîne. Donc écoutez, je vous propose de passer directement au piano-voix, hein, n'est-ce pas? Donc on utilise la tierce pour vous lancer, vous pouvez utiliser quand même un peu la mélodie. Donc mi, si, do, la. Et là, vous pouvez jouer la neuvième. D'accord? Sauf sur les paroles françaises, là. Voilà. Donc c'était l'été 42. On descend tout simplement d'un demi-ton, mais on garde la tierce et la quinte en bas, hein, d'accord? On hésitait. Sol, on garde tierce et quinte à droite, hein. D'accord? Encore un peu. Là, on garde tierce, quinte, vous pouvez ajouter également le la si vous voulez. Voilà. Je vous épargne le nom des harmonies. L'essentiel, c'est visuel, hein. Voilà. N'est-ce pas? Encore un peu entre l'amour. Ré mineur. D'accord? Donc, do, ré, tonale, tierce mineure, quinte. Et l'amitié, on descend, même principe, on descend simplement d'un demi-ton, hein, et avec la main gauche, on suit. Hein. Et puis un jour, on descend pareil, de la même manière, d'un demi-ton. Hein. Tout simplement. Alors, là, on va quand même regarder ce que c'est. C'est un si mineur, quinte diminuée, septième, gamme de si. Donc, 1, 2, 3. Majeur, mineur, c'est ce qui nous intéresse. La 5, flat 5, quinte diminuée, septième. Voilà. La majeure septième étant ici, toujours un demi-ton. Vous verrez si vous regardez le guide harmonique,
le petite initiation, vous saurez tout sur la chose. Toujours un demi-ton en dessous de la majeure, de l'octave, n'est-ce pas? Qui est exactement la même note, le si. Donc ici, nous sommes en présence d'un si mineur 7, 7 quintes diminuées. Voilà. D'accord? Tout simplement, tu t'es offerte, tu t'es mi, gamme de mi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 3, 4, 5. On fait sonner la carte. Et là, avec la quinte. D'accord? Voilà. Alors, on reprend la ligne tout doucement ensemble. C'était l'été. La mineure avec neuvième, la seconde. 42. Vous pouvez mettre un petit peu d'animation comme cela, vous voyez, rien d'extravagant, mais on hésitait. Encore un peu. Vous pouvez mettre le sol en plus si vous voulez, c'est pas obligatoire. Vous pouvez rester comme ça aussi. Hein. Entre l'amour et mineur. Je l'ai renversé là. Quoi que vous fassiez, Ré mineur, ça fonctionnera. N'est-ce pas? C'est-à-dire que j'ai jeté, enfin, jeté, c'est élégant, j'ai passé la tonale ici et la tierce ici. Et je garde la quinte, voyez-vous, spontanément, mais voilà. Entre l'amour et l'amitié, mais c'est plus, ça sera plus académique de faire ça, de faire quand même, de le prendre dans sa formule fondamentale pour vous. Entre l'amour et l'amitié, puis un jour, on descend tout d'un demi-ton, tout simplement, tu t'es mis carte. Résolution avec la tierce majeure, tu t'es offerte, tu t'es offerte. Et alors là, on change, on passe du mode mineur au mode majeur. C'était l'été, la majeure, un, gamme de la, tonale, tierce majeure, quinte, c'était l'été. Vous pouvez faire sonner avec la seconde aussi, hein. Comme ça, vous voyez? Pas? Voilà. 42. Vous changez pas votre note basse, vous gardez là. Ré mineur 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vous jouez tonale, tierce, 6. D'accord? J'avais 15 ans. Là. Redites. Encore l'harmonie là. Tu étais belle. Vous changez pas toujours là. Toujours la note basse sur là. Mi mineur 7, do, ré, mi, tonale, tierce mineure, quinte, septième, d'accord? Sol diminué. Vous changez pas, toujours pas, hein? Autour, donc sol diminué, qu'est-ce que c'est? Sol septième, do, ré, mi, fa, sol, la, si, do, c'est la gamme de sol, d'accord? En sol, bien entendu. Eh bien, un accord diminué, c'est tout simplement, on descend la tierce d'un demi-ton, on descend la quinte d'un demi-ton, et on descend la septième d'un demi-ton. Donc, je passe d'ici à ici, voyez-vous? Du mi mineur septième, n'est-ce pas? Au sol diminué. Voilà. Autour de la mélodie de Ré majeur septième, gamme de Ré, majeur septième. Toujours vous souvenez d'un demi-ton en dessous de la note tonale. Tonale, tierce, quinte, majeur septième. Voilà. C'était la guerre. Mi bémol diminué. Voilà. Voici un mi bémol septième. Regardez, je diminue. Un demi-ton la tierce, un demi-ton la quinte, un demi-ton la septième, nous avons mi bémol diminué. D'accord, on va refaire la ligne. Hein.
C'était l'été. On revient sur le mode majeur du début sur la ligne. C'était l'été. Majeur. 42. Ré mineur 6. Vous changez pas en revanche, souvenez-vous, hein, le la. Hein. Voilà. J'avais 15 ans. Là, tu étais belle. Pour tout. N'embête pas avec le nom de l'harmonie, simplement souvenez-vous que vous jouez fa dièse là. Vous sautez du mi au fa dièse, autour de nous, d'accord? Autour de nous, ré majeur 7, d'accord? C'était la guerre, mi bémol diminué. Et moi, la bémol. Septième, si vous voulez, donc gamme de la bémol. 1, 3, 5. Donc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Majeur septième, septième. D'accord? Voilà. Et moi, vous revenez sur ré bémol. On a vu ré bémol. Avons-nous vu ré bémol? Non, nous n'avons pas vu ré bémol. Donc, gamme de ré bémol. Ou do dièse. Voilà. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 7, 8. Voilà. Donc, le mode majeur. Voilà, est ici majeur septième. La septième est là, la majeur septième. Toujours un demi-ton, hein, vous vous souvenez? Un demi-ton de la note tonale. N'est-ce pas? Du ré bémol. Voilà. Dans tes bras. Alors, on va reprendre tout doucement. C'était l'été. 42, ré mineur 6. J'avais 15 ans. Là, tu étais belle. Mi mineur, sol diminué, la nous autour de fa dièse, nous, ré majeur 7, d'accord, c'était la guerre, mi bémol diminué, d'accord, avec la basse, et moi, la bémol, avec la 7 si vous voulez, dans. Ré bémol majeur septième, dans tes bras, re la bémol, je criais, re, ré bémol septième, et là on change, je t'aime, sol septième, sol, do ré mi fa sol, tonal, tierce, quinte, septième, t'aime, t'aime, dans do majeur, do majeur 7e. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, n'est-ce pas? Toujours un demi-ton majeur 7e. Hein. Vous voyez, la règle est absolue. Do majeur 7e, que vous pouvez renverser. La 7e, vous pouvez la mettre ici. Et la quinte, vous pouvez la mettre là. N'est-ce pas? Voilà. Dans mes bras. Dans mes bras. Je t'aime. Alors, ici nous sommes sol bémol. Voilà, alors, gamme de ou fa dièse. Voilà, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Donc, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. N'est-ce pas? Donc, ici, la majeure septième est ici, la septième est là. Donc, 1, 3, 5, 7. Voilà, n'est-ce pas? Je t'aime, l'octave septième, d'accord? On avait peur, c'est exactement la gamme de si, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Donc, regardez bien, 1, 2, 3, 4,
4, 3, 2, 1, on avait peur. Si. D'accord? On avait peur. Si mineur, 7 quintes diminuées que vous connaissez, on était heureux. Mi. Alors, on va faire la ligne et on fera la fin ensemble. Hein? D'accord? La ligne sur le mode majeur. C'était l'été. La. 42, ré mineur 6. On bouge pas notre basse, hein? J'avais 15 ans. La. Tu étais belle, mi mineur, sol diminué autour de nous. Ré majeur 7e. C'était la guerre. Mi bémol diminué. Et moi. La bémol 7, si vous voulez, dans ré bémol 7e, d'accord, majeur 7e, dans tes bras, je criais, la même chose, ré bémol majeur 7e, je t'aime, sol, 7e, sol et 7e, dans mes dos, mes bras. Sol septième, tu pleurais. Do majeur septième, je t'aime. Sol bémol septième, d'accord, ou fa dièse, comme bon vous semble. Fa dièse, une altération dessus, une altération de ça, bémol. T'aime. Et si, si, la note, l'harmonie. Et si on avait peur, pa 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 pa. Vous vous souvenez la gamme, hein? On avait peur. Si mineur, quinte diminuée 7, on était heureux. Vous pouvez faire mi quarte et mi résolution avec la tierce majeure, pardon. N'est-ce pas? Alors, la fin, tout en tendresse et en douceur. C'était l'été, donc mi à la basse, on va pas bouger du mi, hein, à la basse, hein. On va jouer la majeur, voilà, 42, on va jouer si mineur 7, quinte diminuée à la main droite, d'accord, 42, j'avais 15 ans, re la, tu étais belle. Ré mineur 6 que vous connaissez, 1, 2, 3, 4, 5, 6. D'accord? C'était l'été. La mineur, et on bouge toujours pas du mi. Hein. De mon. Si mineur, 7, quinte diminué, premier. Mi. 1, 3, 5. Mineur. Et voilà, vous avez la chanson. Alors je propose qu'on la fasse, voyez-vous, ensemble tout doucement. D'accord? C'était l'été, la mineur. 42. Vous voyez, vous pouvez jouer la mélodie, bien sûr, mais elle est dans l'harmonie, hein, bien sûr. Mais on s'accompagne, hein, on joue. La mélodie, on la fait par la voix, nous. Hein, le chant. Ici on fait l'harmonie et ici on fait la basse à la main gauche. Hein. D'accord? On hésitait encore un peu. D'accord? On est juste descendu, hein, entre l'amour et mineur et l'amitié. On descend d'un sur le ré dièse, ré bémol. Et puis un jour, do, tout simplement. Si mineur 7 moins 5, tu t'es offert. Mi quarte, mi. C'était l'été. Mode majeur. La. 42, ré mineur 6. Bouge pas la basse, hein. J'avais 15 ans. La. Tu étais belle. Mi mineur 7. Autour. Sol diminué, on bouge pas sa basse, hein, autour de nous.
Ré majeur 7, c'était la guerre. Mi bémol diminué, d'accord. Et moi, la bémol 7 dans tes bras. D'accord. Alors, Do, Ré bémol majeur 7. Je criais. Pardon. Ré majeur, toujours la même chose, hein. Bémol majeur septième, je t'aime, sol septième, dans do majeur, vous pouvez faire sonner avec la seconde, mes bras, sol septième, tu pleurais, do, je t'aime, sol septième, d'accord, sol bémol septième. Papa, donc, d'accord, on avait peur, on était heureux. Alors, là, je reviens, vous pouvez faire arpège, c'est joli, hein. On était heureux. Vous pouvez faire mi-carte, voilà, vous pouvez jouer de ça, hein, bien sûr. C'était l'été, la fin. La basse en mi, hein, doublé. La mineure. La, pardon. 42. Si mineur 7 moins 5 à la main droite. J'avais 15 ans. Là, tu étais belle, Ré mineur 6, c'était l'été, la mineure de mon premier, Si mineur 7 moins 5, à mi. Voilà. Très, très simple. La, tonale tierce, quinte, tonne retonale tierce, quinte. Terminer sur la tonale. Et voilà, vous avez la chanson. Alors, si vous voulez avoir la chanson en anglais, ce sera exactement la même chose. Ça vous fera une redite de tutoriel. Je vois pas pourquoi je ferais. J'ai d'autres choses, mais en tout cas, ce sera peut-être une autre. J'allais dire, pas différent, bien entendu. Mais ce sera une autre manière de re-regarder. Voilà, si ça vous plaît. J'espère en tout cas que ça vous plaît autant que moi. C'est somptueux comme chanson. Et puis, j'offrirai une version aussi anglo-saxonne. N'hésitez pas à me laisser un petit pouce d'encouragement. Ça me fait plaisir. Et puis, je vous souhaite plein de bonheur et de joie pour cette superbe chanson. À tout bientôt, j'espère. Au revoir. Merci.